Border Committee atum pen phirang kya me ke pha JCCPA pen adu ya hoya puthak phirang kya me ke pha Tim Karbi Anglong pen silong along ki kimbom Karbi Bhavan ahem ka homida Kardom pini Karbi Prime tuma biota long pen nele sami ranit mongpi tangte pini abiota arjuik tha Silong along Karbi Bhavan ki kim kirang bomadim Tim Karbi Anglong pen ka homida ma biota kat news ase malong biota na pale Karbi Anglong pen silong along lokacharia phan kedam penang atom kedo ketha ka phan ka siksang theklong si Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Bhavan ahem surihinira Crazer Cap aningkan pen ki kim kenang ka pangcheng piningang bong patang pon poposi Tim Karbi Anglong pen ka homrida mahot pachini po Silong Karbi Bhavan ke kim kirang adim ka homrida mahot MP Horen Singbe Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang EM Lun Sing Terok lapen MAC Avijit Kroatum Setongdon Kedam tang chiti ni phai trokarni Amreng Border Committee pen patra piponsi non malom ka horisai Meghalaya lapen West Karbi Anglong ahoya putha katisong jerikin dengalong ka padopona hot Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma phan panongsi Socheng Development Block a video arideng pinpra loi pak pajodang Pinpura lo along isi hini ke tokpon ke chokche United Khasi People's Organization mate UKPO atoma phana puthak puthot Amreng Border Committee mate ABC amaipu la chiterang lapen chunbang Lucas Milika tompen Clardak pen pherang kya long ahok alam ke than pachini ponthu ABC President Woi pen kacuning rigang tunga ko bang lelo ilitung kacing hon UKPO atum NPRAC atum pen prabjing penang litung kacitong ra alang litung lai hai kadu kawe arak phan misguide bate lai hai kacubai cukai alam kapitan thedat jam phan neli nang litung phan cuning rilo lapen latung kai ke hutame ilitung kacing hon Meghalaya Chief Minister phan tame alang litung kalili kalang lang alam kacitan namwer lampin pura lo kapi pidam werwe dat ja phansi ne lijoning rilo alang litum phantame nang litum UKPO tumpen jingki chithan pen ki mesen ya tuar ki ya pon ja phansi ne lijoning rilo athema alang litum kidam tang 22 September 22 Agos arni kame ladak mugajawalong iltuma Meghalaya Chief Minister Konrad Sangma phanalang litung chitong lai ha pinpura lu pidam lapen lason dak taksi tarik ser cap September 2022 arni tame alang litung puthot Meghalaya Chief Minister phan chitong dam lai hayal akam alang litung klembom arlu pen lason akam ka claim kledet pen litung rat kacer bu wedat ji abudia rat kacer bu ya budia bang latung ke claim kledet ja phansi neli juning rilo lapen kacing hon UKPO korte lapen injir tum tame prabjing pen alang litum pen kacing kijithan pen ki mesen atuar kapiwang pen itu mas solution mate ing samjin pen litum kapicun thigia panse nang litum phan tame nili juning ripar pilo kardo la potsi la so puthak ke hala kidam tang asong atum netum ke chokche pen ki tok pon atum pustame ning yoineng ya thaya velo litum karek adlo la penke alang litum phan non la United Khasi Nar Organization la bangso atum phan pustame nilitum hin pen Amreng Border Committee hin pen juning rilo nang litum pustame asong pen unan pen litum korte panar korte la pen injira la pen ke ya samet khasi people sa tumapan laso border area putha consciousness kipija phan alang litum phan pustame nil tumahin pan pustame tuning rilo thapse lahai ka do kabe litum hasela pen karbiang bong dume thakme ja phan alang litum pustame
siapa arat atum along ason lahai consciousness akan claim nengi puse nehin pen tuning rilo. Badu tum tame inquiring tum bude inquiry no neli tum kipi ason tame hem su bate PMAYG hem tame alang litum arong along nang litum thek dam long ji lapen school hem tame same alang litum men kiding de long bangke neli tum ta puthek thadat lo alang litum se neli tum kipi ana facility da me kiding de bate sorkar tumpen kipi an asam sorkar tumpen kipi ana facility da me alang litum se kiding de Tasi labang ke itu misunderstanding bate matha bhul hedat nangi puse neli nang litum but ABC but Amreng Border Committee na tupen as a president hoi penang litum phan tuning rilo tung bate kacuning ri kang tung mangkela kado ka we penara korte la penang jira tum la dakar biang long ngalong ke do ana tum tame ilitum reng dok ring ni pena pranga ton ki dura pet ja phanse nang litum phan tuning rilo ahoy adu ahoy alama bangke ilitum ha 1951 aningkan ilitum phan ikiplak tang labang so hoya do isi ilitum khirthi pen do pen si labang so bang ilitum ka thangat kahuri kahuman awet pinangi pusi neli gado ka we phan tuning rilo tuning ripar piklo nang ilitum penar akorte la pen ngira tum tame ilitum reng dok reng ni pen do nang ilitum chuklem chudam same freely bate jogwan pen chuklem chudam nangi same no na son ilitum kachibohong lake karbiang long le lake Meghalaya long le pupen ilitum la dakachiti sei pen ilitum hanti ka wadat bate pis ka wadat abang ke ilitum chok che pigi itum prang apan ansu sei itum han kanting ku katuar bata kahin nodak ansu sei atumon si ilitum an iya bompo pusi neli nang ilitum kado ka we phanta tuning ripar piglo nar akorte la penengira tum tame nang ilitum phan inut bang ini halang labang nong flut pangam raliang area committee atum nang kiya ling nang kipua ling abang ke neli nang litum mancuning rilo nang litum kado wedum nang arjuya det si arjuya det nang ko lapen nang litum pham la bang pli pho raliang nong flut pangam raliang area committee tumpen nang litum phan reson card nang apang asam pe nang ipia reson card nang apang room lapen nang litum man voter list voter ID nang apang room halabang ta nang litum kroy credit pen nang litum kai teng pen sam jin pen si nang litum vote nang ipidun thu la pen sang tame nang achuding dun thu la pen as hajat aso namung tame ilitum asam pen government pen ikipia facility ta nang litum nang kiding dun pen itum kiring rapet kidu rapet la pen ilitum hayara facility me kilong rapet dia phanse nang litum phanchuning rilo Kramsa nokho misiame arta nikan krepli kepleng pini inizang karbiang long satgaon kramsa arong along katalona jame kapangmon pona birta nangle ada por phai kebapor methanga sa hemalong Dr. Orivel Kramsa pen nokho malama pangjar ponsi chunbang mon kramsa pen nokho malama alamthe klardak pen than pachini pon la sopi karlitang atuma phan kachiki moa jamekta paman ponthu ada por phai krisia por pen kramsa nokho misiame amepu long bi kramsa pen o kapar hi ka chapate ponchi adon ri ingbu ponchi o kapar hi ajemek pangching pon o kapar hi long kaddo kawe bang thom kepra nar kep abang phatum chapate dun ke chengsia nong e ka chapalong dun lake Krishna Kantanat sika Sri Troxi hinia nong e mudon terong sika Sri pho ke thoma nong e lake Suri ke thomatangka jirsong timung atumsi cepalong dun. Dakhilo konsing kramsa hem pen huwa hemari kramsa asupo. Asini tum kramsa tum dak wes dale tum sengali kramsa ke duan ke karbiang long kali lo atokan noha Nowang district ke do we Meghalaya ke do we ang tan ke do kramsa tum pen tum cingrum pet si keseng lo. Apa langsung keseng inang ko alam kene soal lapuson lo itu kaprek akam ada politikal itu klaim nang apan kali stame kramsa plutang te itu ke plang pi siwetji lapen siwet pia posi manji asilai ka cing thum apan asilai cing thum tane tum non jut tang lo lapen non bang itu laso ketok chot lo asila so ketok ye bang pasame pini pena itu ketok ye apan press lo ngado pidami apan sik tang do lo lasini tum ke
karbi pulang te ke pelang pisi cini nangji lapen adeng pasi cini nangji laso posin itu ngeseng nang kok lasin itu matu keprek kurajan palen itu pine ipudam jikali sini itu pres long dam dia perang itu karbi angbong isiari codo artu kli rohang artu rong eco artu rong pi artu keling artu sini lindong bang prido alang itu ben sampai itu counter sana isab lo hakki lang tuman ponji en pondel tangte litum kar bianglong district council sistemnya itu government representative besar pe alang itu pen itu approval en ponsi la so philo ten itu pres long dam sidar ni tum ke plange pichot kali litum kar biangbong yo kasi poklok related lason anmian moi ke chupen cheklok piso sonme ke pangri ong ni ko chiri yo lason si itu kiam ponji asin nona masitame itu ma presiden kahai lake long bi kramsa lake dikipan lo song thaksi itu is west kadu ko kar bianglong angdang kali nongong district hame khalaya anstan itu member do asi lahai kadu e mat haram sin itu keseng ilo asi kadu e pastame choro parlo ne tum ke claim ke dam na pe chundun je phan la penang tum hi bin nang pidi je phan tangte non malam sopora phan dihi namo pharman bir tamo ington exna Madam, aprang si kado kowe kar bianglong ada tuhan si birta keme dilimen longsonin jai lapen el sabso nilang mari tuhan na junuri bangla pulo nili asabso kulat cingku adim kulat amen ke ingjai hotel masina itu kan si hini birta keme do harso birta bangke number 1 bangke kar truck driver teman ans tame anam mate ador kijun pensi ok ans tame pacho kono ko ador lake ok an pensi harusi ajat ole tuisan harus pensi chupon loko lapen ala driver pustame just the meta RC number bansa tikang pol pen kopia bus driver kopia auto mahente meda amen tikang pol pen te harusi ok an stame chupon loko lapen at ke chupon lonji athanga bangalalo ka ok doji lang ok doji pare lang ok ka ok ek ok pare karbihan an kopi ma ke choke la bangke dolablo suppose karnu bahaji kalandang kang moy head labane dolablo nang humri ikha lapen ako nang system nang visit ikha pardon আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ dihi namo phit puthot bir ta long wang thuek long Dipu hong pharla ahem thengsong along pini anarlo por phai kresia por malong pen Meghalaya lapen asamang bong give and take policy puthak JCCPA tum pen pherang kya me ke phap JCCPA convener Star Singh Rongpi Khon Singh Teron lapen Robindra Rongpi tum pen ke phapona pherang ke ameyalo non malong Meghalaya lapen asamang bong give and take policy pen Karbi Anglong alongle block 1 lapen block 2 kidun jipu ongdunga songatum methang ratchariale aphan chotahai ahokahak pharokre sirkia pra phokya pra asian council labang so along leke demarcation boundaries salam at pen halaswa hoche croistar pensi aduya hoi thaklo setami pinyar nila puson alam ke klangke JCCPA pen ke chok chepusi jongpon lapen la solong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Rup Singh Teronatum Assam Chief Minister lapen Governor along ahok pet pen lampale serak nang japot lupusi pherangke amaya long ningje for discussion hala so process along cutting wide panela Karbi Anglong alama masi confident nangi to sing laili to CEM abang Chief Minister Honorable Chief Minister of Assam country lalo siban isi abang ke lalo isi delegation toipo all party all organization delegation to the chief executive member of Karbi Anglong ampen ke ada pelaso ke toinan ko wadi mangke lain la bangke AAC immediate la pente special session donai to discuss this particular issue la pente dapat jedon unde ko alam sila tunggal resolution ni si bangke lain lo all party meeting all organization meeting KAC pen pasti agni pasti labang so kita tinggal jemisi labang so lam ala asama government along pili lana lo pen la ket koma bangke lain lo
इसके बंके लासोंग बंसी ला चीफ मिनिस्टर लोंसी तमने ऑल पार्टी या डेलीगेशन बंके के सही बंसी पेराई ला हदा के लीडिंग सिटीजन अतों सी तमने फांसीदा नंग डिप्लॉय दोन तो मानो अंग पांचे पंको लपन ऑर्गेनाइजेशन दोन पॉलिटिकल पार्टी नेशनल रीजनल दोन सी डिप्लॉय दोन तो yang si डिप्लॉय के नितुम के लगे तांगा लगे बाहलांग लपन इसिया रिजोल्यूशन बंग लाहेनो थर्ड रिजोल्यूशन ला थर्ड एंड लास्ट the urgency of formation of strong public opinion against transfer of certain areas to Meghalaya has been felt necessary. The public opinion bang kenang salo na so strong public opinion kan to kenang salo. Therefore, it is resolved to chalk out widespread agitation program for formation of strong public opinion against the east and take policy in respect of border along Meghalaya and West Bengal. Lain la resolution. Itu pulau labang ke 1951 kan Assam pen Meghalaya aleng ke tu governor atheng nu kacekroy pen api thangala mabe dispute polam sela tu kubo sela haldak dispute polam thang dawe la sila bangke itu bahini pemani atau amena western interest mate amena le phan la so ka chun je phan wang si la so Meghalaya pen Assam government na along le lam the patang ve ti la so puthak niltum katoi kan Benglong asong doan la chari asong doan aphan johang hi balam pen niltum anisi dipukla balong tarik thok siani niltum johang lo johang pa ki ong dun tum dan dun lo Kongres bang dun lo la pen ya si bang dun lo si payment bang dun ang dun lo je diu bang dun lo la pen sie atum la pen kese ro thomatum ka dialog women justice forum atum kan cek lok ong dung atum intellectual mate lu se tibu sosol saru sarahang mun ta da la dak lang dun la pen financing ki pen ke hai sumro hangta nang tu jelam tu sta phiwa ke orang de basi lang tu repetitive jeta na nai to si itu lo so puthak itu cekoi nang nei pa lo so puthak chingwai sa nai lam the si pet sing itu lo so puthak ajab nai tu asong tin phana chuni ri lo sita ben ana song tu bang ke la dak nang dun gedet bang ni tu bang ati u ning ipo pe mate ning ki oi asong da chaklai tu lo la selam the bang ke dil tum chingwai appen la dak asik tum ben ana lam ke the geding atum pulam terang pencelo pena ana tum nangtun pencelo so puthak ni tum insai lo la pela so Mahamaya constituency Sirdharampur Baharong Piamen pen Sarkar pen kapanang pipon PMAY Jahem so Abarim VDC chairman pen non puanta kapatang pipedada birta nangli Kedamtang ningkan surihini ra Kristur Kebanikan Mahamaya constituency along Longsing Tokbi VDC chairman kikibo mapura hot Sarkar pen kapanang pi PMAY Jahem so ki boydet ada datama phana ki jo pen hem so ki pipona pura hot Sirdharampur Baharong pi arong amikar Karlitang Kengka prongpar achor sangpi sabiti rong pi piamen pen kilong do na hemso ningkan ki thom pli pleng da pita hemso ki kim kerang kapatang pi pedada jok sabiti rong pi pila pen asomara tom ki do ki thaka phan ki sung chachak nang lasila so puthak prabjin pen cycling pon thujia phan ki sung det abang pi la pen chirok tok ada tom pen kachuning ripado pen kapanong pia hem pradhan mantri awas yojana hem la bangso hem la lo ningkan ke thom par det aphi pusita mela bangso hem tangpi pon pedet lalo non ni lige dola ke Mahamaya constituency arlusi dolo lage Sirdharampur hawar Baharong piarong masidolo la bangso nang kohumri nang ko athe pi bangkala lo la kuma men bela ni la so hem kelong ke ni buson la men ni men ma sabitri rong pipi men tu ningkan lo long aso hem nama kan kep suselo ningkan kep susela ante kumalo nang he pila so hem ke long sing tok bi pen hen rong pi dam lo man te la so hem ki tang te puthak nang li dam lo ma ar ni siwelang ke dam su pen ke hedi sokar lu ajar mane che dam de de kopi lo nan thakon ke nama hen aba ni yir pu hen ke avilo non ke akken heng dak lo pu
la an ve li kedam kitong kalian kala ala hedi alang ni kedam tong ma gari pen mar he alom se ve cing ki plup plup dan ve pilo sala so na thak kang ke lama se hem nong patang pu pasi ke ning je mungkin non pandang patang pi pedal masina anta vang vi alam ning je chot chot an ve ni ma hala pin so pen ni an ve lu lan ke harong pem pc do nakki ni so pin arlo so mi bangki rublin pu bangki dalu poga nama ne ke mi pier leng long ke ne phan ke nang kim pi bang ve der long ke ne la son sar nam pan sinik cho ning ripo pu ja sinik dai ta ning ri bom lo amma sinang kim pi det ke non tipum hemanta ni do thaya ve ho ni ti arve pen lok siki ina asini pu bom lo sar o sasar tum ta saw kanang aneng hon cheta me thang ba ing sabra leke dolang ma puni chi pu bom lo na suhulo na lo taratung la so hem nang patang pipuma ni do thai ve der lo asini ke mi pier leng pen somar pen do chom ke nang tum ta neng hon pon chet tha to sa ni nang chuning ridet po itu kan 19 long klem lah. Kumamen pen long ha Labang ini punu kabitri, tan ini punu kabitri lah. Yalah penan lah ini punu apa ni kengkap rong fat. Kengkap rong fat, te la kengkap rong fat ke non bang ke? Non bang ke coba elo. Hala alang li ke do bom husi so hem ke long pan ma. Nah hem ki long pan lah, aku do bom husi. Alang li reng eta husi. Ante so hem ki patang te la so puthak kala kabona mate la hem na pive ka bang phuat tumalong dam lo ma. Dam bom tak dam bom lo, napa tang pithak bang ke. Karena dia kan jone kin delo api yang kena patang ki delo. Kumala ni ke so hem ke lang pon bang Kelang pun bang ke la vidi chairman ala long sing tok bi. Long sing tok bi. Long sing tok bi. Alang li pilo lam chak pi pon ne. Lam chak ki bang ke la napa tang pithak ko jar vidi tak ki palang tu bom he. Kan bang ke ningkan potrok bar elo apa yang misi tak non bang ke non tong patang ni cin delo. Dam adiam titlah. Tenang ci humriri malang da. Nah sudah afiang nu na cumri lah. Dan tepini Karbi Prime to Mabirota Bangkela Pansi Kang Tonic Long.